Asiniroka madihamu doho dame siad debata amata doho sian anakna Tuhatta Yesus Kristusi. Amen. Shalom. Horas ma dihamu na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Tatangihom mahata ni Tuhatta turpu jamita hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 ima minggu paduahon dung Epifanias natar surat di panurirang Yesaya bidu 62 ayat sada sahatu ayat 5 hujahahom ma dihita alani Sion dang terbahen ahusip jala alani Jerusalem dang olo hau popoman paima bisar hati gorang songon sodang ni mataniari jala hatuonna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi idaun ni akabang soparbegu mahati gorammu jala saluhut akaraja hamulionmu jala ikon margoar hon goar nai baru ho si pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi kami tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah jala tupal harajaon di tangan ni debatam dang be goaron ni halak ko na tinadikon jala dang be dohonon na tu tanom halongonan ay goaron na maho hasoloan ni rohakku do ibana jala tanomi naung marharaja addoho ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaan tanomi ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju songonido rikot ni akka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohani pangoli nida na niolina songonido las ni rohani debata mida ho ima sahatna hamuna kadongan nasa haporsyaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus obartu parsagi ni buku panurirang Yesaya dibagi do tolu bagian jala bagian patuluhom ma turpu jamitaon ima na marisihon hagugok ni haduaon na pinatupa ni debata tu bangsona dinamulat sian habuangan Babel saat mana sida tuhuta Jerusalem nang tarulangi jala paulion na sida ma bagas joro naung maroksoi boyno ta pakilalaan ni bangsoi marnida huta naung tarulangi dohot bagas joro naung maroksoi ay 70 taon ma ditadikon na sida liling na naung tarbuang di Babel. Say songon na magdati pakilalan na sida. Say songon na sarong besi hirimon na marnida putay. Alay dang di pasobbu pakilalaan na songoni. Songon si Yesaya panurirang ni debata. Hege pasahaton namaritakon haluaon na siyan debata. Nang saha tunasida laho patubuhon pakirimon na mangolu tutongatonga ni bangsoi ido ubaken didok si Yesaya dang tarbahenausip dohot dang olo aku popoman aku tidak dapat berdiam diri dan aku tidak akan tinggal tenang. Porseado si Yesaya hawi baruon na pinatupan ni debata tutongatongan ni bangsona nang mulap siyan haguangani
ikon masa doi di Sion. Sion songon huta habadiaon ni debata. Idaon ni akka bangso parbegu ma hati goran ni bangsoi. Dot idaon ni akka raja ma hamuliaon na. Ainunga di pai baru Jehova bangso nai. Dan di gowarbe bangsoi natinadikon. Janadang bedohono tutano nasida halongonan. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goar di Tuhata Yesus Kristus. Di gobar hoddo parsaoran ni bangso Israel doho debata. Ima songon parsaoran ni sadaripe. Debata na songo panguli jala bangsoi songon oroan. Moro terbuang bangsoi tu Babel. Gawe di gobar hoddo nasida songon natinadikon ni debata. Buasa ala pangalakupon na niulahon ni bangsoi. Dosairo na nidok na pangalakupon. Mangalakup selingkuh haporsiaon ni bangsoi. Porsia tu debata gana-ganaan dan porsia tu debata. Napaharwar hon nasida sian Mesir. Gabi songon sada ama na manadikon sada ina. Ala mangalakup inai. Gabi songon na tinadikon. Dan dohono betu tano nasida halongonan. Ay gabi halongonan do huta Jerusalem. Ala suadong de pangisina. Ay nunga ditaban siak kutai. Terbuang tu huta Babel. Hay baruon na pinatupan ni debata tu bangsona nang terbuangi. Dinadiguari na tinadikon. Gabe di basa-basakon gowarnay baru. Ima hasoloan ni rohakku doho. Doho na diguari tanona. Halongonan gabe di gowarkon gowarnay baru. Ima naung marharajaan doho. Di bahasa Indonesia didok songonon. Engkau tidak akan disebut lagi yang ditinggalkan suami. Dan negerimu tidak akan disebut lagi yang sunyi. Tetapi engkau akan dinamai yang berkenan kepadaku. Dan negerimu yang bersuami. Sebab Tuhan telah berkenan kepadamu. Dan negerimu akan bersuami. Sian na pinay baru goari. Totu dohonon nama. Hai baruon ni status hadirion ni bangsoi. Molo di Facebook hata status di dokmai update status atiak kadongan ate manang status terbaru. Parjolonai statusna menikah alai dong sirang manang mabaru update status ma di bama status na baru lajang atau sendiri. Alay dak songon update status Facebook na di bangsoong. Alay status na baru sian bangso na terbuang. Gabe bangso na pinalua. Bangso na merdeka. Ima status na baru na pinasahan ni debata tu nasida. Halalas ni rohani debata di hay baruon na pinatupa tu bangsona. Di batuduhod do songon halalas ni rohani doli-doli mangaririt na marbaju. Doho songon las ni roha ni pangoli mida na niolina. Onma na sinuaragon ni si Jesaya tutong-atongan ni bangso Israel na mulak siya kabuangan ni. Marhitei ala ni pabahenan ni debata tutong-atongan ni bangsoy. Naing masongon suru-suru nawar si gorgor.
menyala bangsoi marnida haluaon holom ni debata dopa bangsoi unang bebarsa unang bemadate pakilalanna alai di idama hai baruon na pinatupa ni debata di tonga-tonga ni ngolun ni bangso na umulak siyak kabuangan ni hamunak kadongan nasa haprosyaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus ahama nanaing dohonon ni turpukon tutonga-tongan ni parnguluota marhide turpu jamitaon naing dohonon na tuhita na parjolo asa tabarita homa haduaon tu natinokpa ni debata songon si Jesayas mamaritahon haduaon tu bangso Israel na umulak siya kabuangani jala songoni makita ay hita do dipakke ula-ulana lago mamaritahon haduaon nang dipasakat hay baruon songon na pinatupa ni debata hay baruon tu bangsona songonido nang pinatupa ni debata hay baruon tutonga-tonga ni ngolutta nunga tajalo be hay baruon na siya debata ala ni hapor seota nang targoar hita anak ni debata iro hay baruon ni diwagasa dirita tohoro hita marmarga alay lowi siyan las di rohata nang marmarga kita ima nang targoar kita anak ni debata asa marhitei naing masongo si Jesayas sita dang sip jala popomon berdiam diri dan tenang alay dohot mahita mamaritahon haluaon na pinatupa ni debata tu portibion nunga dipasahat be hay baruoni dohot makita manuarahon asa sude jolma pauliulikon na tinoppa ni debata songon sulu-sulu na marsigorgor mahita menyala lago mamaritahon haluaon na pinatupa ni debata amunak kadongan diak kana parpudion marsa dohita mabege akabarita bencana alam tano na matorban banjir bandang ay magudan topet may masa di ujung ni taon do di bona ni taon di hari udan marhite akka bencana alami gawe tubuh masuk kusukun uhum ni debata do itu hita jolma jopok do alusna dang ay di panopaon ni debata di portidio di do dungi nunga denggan di ida debata alay dang denggab be inuaeng ala ni pangalakon ni jolma ala ni hamok kuson di segayak kana tinoppa ni debata akka hau ditabay gamidanga dong be na madjaga haulion tohodo songon nilok niya kanadiba nunga lamatua portibion alani ing daksegabe portibion ikko pauli-uliod do alam ikko mardongan bersahabat dengan kita unang gabe musuh ikko tarida mahati gora do tamuliaw ni debata siyak kita di akka na porsea hati goran di bata ima uhumon na do akka na mangulahod dosa alay laspatuduhonon na do honong na matsay balga asa mangulu jolma di hati goran na siyan debata dangono debata kompromi tu akka dosa
dan di halomohon jolma susa nguluna. Alay say ditogu tuhai baruon, mangolu di bagasa kai baruon, anani haposyaon tu debata. Holong ni debata, na pinatuduna di bagasan Yesus Kristus, ay songonoddo holong ni rohana debata di portibion, lago manubuhita doi tungolu na marhay baruon, bertransformasi songon tema tahun pelayanan ni Huriata tahun 2025, bertransformasi marnida portibion, cara pandang tu portibion, dan gabita segai be portibion, alay ikko pauli-uliot tama, asa mardongan, bersahabat tita, dohot alam, songon na tinoppa ni debata. Ibaruma pikiratta, pangalahotta, pabahenatta, ay nung nga di pa'y baru kita gabe anak ni debata, nung nga tabolokko be pikiran, sakap na sohasea, na manigay, na manusay, alani ing na pauli-ulihon, na pature-turehon maulota, imadalan mamaritahon, barita haluaon, na siyan debata. Napaduahon na muna kadongan, nang doon ni turpu janitaw tuhita ima, tapauli-uli ma parsauratta, doho debata, di bagasat hadingganon. Nung nga di paturos nakin parsauratta doho debata, songon parsauran di sadaripe, debata songon pangoli, jalahita kana porseya songon oroan. Kadongan, arong do taboto sa halaama majalo inatana na mangulaho pangalakupon manang selingkuh. Moladong do sada ama na majalo inatana ng selingkuh, sumuang ma dengan parsauran ni ama dohot ina di rumah tanggana. Ido di patuduhot debata tubang sona, dipulihkan parsauranna doho bangsonain, sudenai ala ni holongna naso haduduani, nang di kitab Injil dohot Apostel Paulus pe, parsauran hubungan ni naposea dohot Kristus, digobarhot do songon pangoli dohot oroan, songsoni nang taringot tu haroro ni Kristus na padua hadikon, digobarhot do Kristus songo pangoli, hita na manomunomu ima akka oroan, di bagasan roha nadungo. Monotabereng diturpuk epistel di mingguta ima Yohanes 2 ayat sada sampai 10 sada, ima naro Tuhan Yesus tu pesta na marbagas di huta Kana, di pamasa Tuhan Yesus do halongangan di si, di nahurangan anggur na sida, di patupa Yesus ma ay naung gabi anggur. Siani berengota sikop las niroka diakana toropi, dang hurangan na pinatupa ni debata, gabi patar hasangaponna kemuliaannya. Asa margite siani tapauli-uli ma parsaurata tu Kristus, margite haporsyaon, gabi patar hamulion na dingolutta, tapasiring mapangalaho na selingkuh di haporsyaon, alay tapauli-uli ma parsauran na mesra, gabi oroan na setia hita tu Kristus, ay naing dope patupaon na tadda halongangan di bagasang ulutta, asa saluhut jolma marnida hatigoran, dohot hamuliaon ni debata di bagasan ngolutta. Amin.